Macam bunyi burung pun ada. Yo guys, welcome back to my channel. Hari ini kita mau terus direct cerita hantu pula. Anda berani? Saya berani, saya pagi. Well, sambil-sambil saya mengurus hal-hal urusan yang tidak pernah habis di dunia ni, saya berehat bersama dengan Pogi, dia bilang ni. Oops, Glico punya company, saya punya momom. Sedap strawberry. Strawberry ni lah. Kita bungkus ni. Dapatkan di CKS sekarang, 11 ringgit lebih saja. Dia didatangkan, doseh, promote pula. Dia didatangkan dalam kotak yang serba khas ni. Boleh kasih hadiah girlfriend kalau girlfriend merajuk, boleh kasih hadiah boyfriend kalau boyfriend kambirang. Nah, sedap strawberry. Ada beri juga ni nah. Coklat punya version. Tu nanti saya makan lah, saya makan the strawberry. Terus dia, selepas iklan tu tadi, saya mau cerita wayang hantu. Bukan wayang sembarangan wayang. Cerita yang berkisahkan, lama saya tidak cerita kan? Lama saya tidak video, saya banyak juga urusan. So, kami situ dah. Jadi kita terus direct cerita hantu yang dah pernah dari tadi lagi direct-direct pun macam 15 kali saya cakap. So, begini ceritanya. Testing mic, one, two, three, testing. Orang saya di Sabah sekarang, saya cerita yang kisah di sana lah. Boleh kah? Di sana tempat yang wit, wit. Ada blur. Tapi tidak mau pakai blur. Yang cakap salah. Tit, tit. Okey, gini cerita dia. Saya dulu pernah tinggal satu rumah. Rumah tu terletak di tit, tit. Okey lah, saya cakap dia di kawasan, rumah tu baru lagi, macam rumah tu macam orang buat, lepas tu baru dia mau kasih sewa lah. Dia saya sewa. Along with my one friend kan, kami sewa. Oh, terima kasih motor introduction. Kami sewa tu rumah. Seterus terang lah, tidak lama kami tinggal sana tu sebab, satu, mungkin sebab bayaran dia. Biarpun untuk rumah yang agak besar gitu, tapi harga dia tu memang, dia adalah kurang-kurang mah. Dia kasihlah harga betul, 600 lebih kah, 400 lebih macam tu. Time tu kerja pun, time tu berapa saya cari kerja time tu. Dia dapatlah kerja di satu kerja, stesen minyak Shell di satu tempat tu. Jadi untuk ulang-alik tu saya sama kawan saya naik motor ulang-alik. So, cerita dia gini. First day saya di sana, kawan saya ni overtime lah, dia kerja overtime. Kerja dia tit, tit. Terima kasih tahu, nanti kamu kenal dia, Murat nanti. Jadi, masa saya kerja di sana, pulang kerja jam 5 macam tu, saya shift pagi. Pagi, awal pagi lagi saya tiada di rumah tu, and then saya balik petang. Bila balik petang, dia pula kerja sampai petang, sampai malam. Jadi kami berganti-ganti, dua orang je kami. Untuk yang first day atau second day gitulah. Kalau saya penat kerja, saya tidak rasa apa-apa. Terus pulang, macam itu, pulang tidur, macam itu saja. Pulang tidur, mandi apa semua, makan suka-suka saja. Dan time tu favorite saya time tu, saya banyak beli telur, bang. Bukan satu tray tau, tiga empat tray saya tray telur saya. Saya suka rebus telur, lepas tu makan dengan sandwich ke apa semua lah. Jadi satu hari tu, saya mau cakap macam mana, saya ada makan juga telur, tapi kulit telur mestilah kau buang kan, terus kan. Ini saya terasa tengah malam tu saya terasa lapar. Jadi saya pergi dapur, untuk pergi dapur. Oleh sebab tu rumah besar, dia ada satu, dua, tiga bilik. Tiga bilik, satu tandas master room kan, dia sebab saya. Yang satu pula, yang satu tu di luar dekat dapur. Paling pihak keluar. So saya, oleh sebab kawan saya tiada, saya macam pandai lapar malam kan. Cuma, oh, kejap lagi dia pulang ni kali. Dia kadang-kadang pandai pulang jam 2, 3 pagi gitu. Jadi saya pun yang, kejap lagi sambil-sambil tunggu dia, pi masak lah dulu. Jadi saya pi masak telur. Tadi saya dah masak telur. Jadi bila saya datang masuk pi dapur tu, saya perasan ada kulit telur di singki. Macam dua tiga telur lah kena pecah. Sebab saya tengok di tong sampah saya tu, ada juga telur yang saya masak tadi. Macam, kiranya tong sampah tu kan masih baru lagi bah, saya baru ganti. And then saya ada goreng telur lah untuk tidur, sebelum tidur kan makan. Saya perasan ada telur lagi. Nanti itu telur saya lah tadi, telur yang saya, apa, kasi pecah tadi. Bah, bergaduh. Bergaduh pasal telur bah. Dalam hati saya, kawan saya kali ini masak. Tapi kenapa dia buang telur di dalam sinki? Biadabnya kawan saya. Cakap saya. Jadi saya pi lah keluar, saya tengok kalau ada motor dia. Tidak. Terus, lama saya tertunggu di, padahal lapar kan, mau makan tengah malam lagi tu. Saya bilang, "Eh, jadi siapa yang buang di sini?" Saya yang last di dapur bah. Saya yang last masak, saya yang last kemas, and then saya last masuk tidur gitu kan. And then saya bangun tengah malam ni kan, pagi ni lapar. Saya mau makan, and then saya nampak ada tiga biji telur lah, kulit dia aja di dalam itu sinki. So, saya macam, okay, kalau orang ni makan, maybe ada piring-piring dia, sebab telur tu masih basah bah. Macam pecah. Macam orang kasi pecah juga lah macam itu. Dia bah, bergaduh pasal telur. Dia saya tengok bahagian yang macam saya fokus yang siapa masak macam itu. Siapa yang masak ni? Siapa yang makan telur tengah malam ni selain saya? Bah, actually gaduh sebab saya yang beli. Terus saya macam tengok, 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 tengok. Macam tidak dapat saya kenal pastilah kenapa, siapa yang masak telur tiga biji ni. Lepas tu tengok kuali pun bersih, takkan dia makan begitu saja. Syang! Actually begitulah saya pikir tu mula. Tapi saya bilang, mustahil, takkan kawan saya Incredible Hulk pula, dia bilang, tiga biji telur. Lepas tu tidak pernah buang lagi. So, saya, biarpun muskil-muskil, saya tetap pigi cuci itu sinki. Macam cuci itu sinki. Jadi masa saya angkat tu telur, saya perasan tau satu telur tu masih ada lagi telur isi dia. Cuma dia punya ada rek pula, ada crack sikit saja bah tu telur, which is tidak keluar habis semua dia punya isi dalam, which is ada lagi. So saya pun yang, actually siapa bah main-main ni telur ni, saya bilang. Sayang ni telur ai. Saya pun yang ada isi lagi masih ni, saya bilang. Jadi saya bilang, ambil mangkok, saya buang. Saya buang pula, saya kasi pecah. Masih ada telur. Saya tengok yang dua tu sudah tiada. Jadi saya buang, jadi yang ada ni, saya simpan di icebox. Saya, "Matilah kau kawan. Kalau kau pulang, saya hantam kau." Saya bilang, macam mati saya. Kawan saya lah bah yang buat ni. Jadi saya pigi, macam biasa saya masak lagi telur. Saya masak telur. Tapi saya main rebus lah, saya tidak main pecah. Saya suka rebus, telur rebus yang makan macam Korea tu, telur rebus. Bah, macam Korea, mau dia cakap. Dia masa saya rebus, saya pigi dalam bilik, saya boleh tunggu kan. Tidak juga apa-apa. Dining table pun saya tiada time tu, rumah baru besar begitu. Dining table tiada. Saya masak dia, terus masuk bilik. Bukan tidur ah. Saya tengok TV, sebab TV time tu dalam bilik. Tengok-tengok TV, sambil-sambil tunggu kawan saya tu. Dia dah lagi pulang lah, dalam masa berapa jam lagi lah dia pulang kan. Tiba-tiba saya dengar bunyi itu telur. Telur kau tu kena crack yang gitu. Mula saya buka pintu, saya tengok gini. Kan kawan saya pulang, dia bilang. Motor tidak dengar. Saya pun macam, "Tidak betul mungkin. Tidak lah tu, tidak apa-apa." And then saya dengar bunyi. Macam bunyi begitu bah, bunyi orang kasi pecah telur di tiles tu, tiles dapur tu. Cek, cek. Bukan tiles dapur lantai ya, itu. Ai, kamu paham lah betul. Cek, cek gitu kan. Macam orang kasi pecah telur, mau masak. Jadi saya bangun lah pelan-pelan, saya jalan. Saya takut juga, tapi dalam hati saya tu masih pikir orang lah time tu, atau dalam pikiran saya, saya tidak pikir binatang tikus ke apa tau. Sebab tiada tikus bah sana. Lipas pun tiada. Nyamuk ja kali lah kalau saya buka tingkap. Jadi saya pigi dapur pelan-pelan. Untuk pigi dapur tu pigi tandas. Limpas tu tandas di depan saya, and then dapur macam gitu. Jadi saya begini lah, macam yang limpas dapur ni kan. Tu, saya punya api, apa ni? Api itu yang saya masak telur tu, saya kasi pelan kan. Saya tengok kan, saya tengok tu air mendidih. Saya tengok tu api dia besar. Api dia besar bah, yang kata yang besar pasti tengah-tengah gini tu, padahal pelan boleh kan. Tengah-tengah tu saya tengok mendidih, jadi itu yang bunyi dia macam yang tumpah bah yang. Tu saya cepat-cepat kasi mati. Saya kasi mati kan, cuma, "Eh, naik masak sudah lah," macam gitu. Dia juga saya cakap, "Eh, mana yang, siapa yang pasang lampu? Eh, pasang lah. Siapa yang kasi kuat api?" Saya tidak juga. Saya terus ambil tu telur dan saya ready mau makan lah. Saya ambil, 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 ambil tu telur kan. You know what, guys? Saya dengar bunyi telur jatuh. Begitu. Dari tray tau. Sebab tu tray di belakang saya kan. Saya dengar bunyi pecah telur kan. Saya ingat telur saya tu pecah jatuh kan. Saya tengok, macam saya tengok begini kan. Saya tengah mengautkan pan lah. Jadi saya ingat telur saya jatuh lah yang saya rebus tu. Well, bukan telur saya yang saya rebus tu jatuh. Telur yang di tray sebelah, satu biji jatuh di belakang. Dia jatuh kau tahu macam bergolek gitu, pecah. Bila saya tengok dia pusing belakang gitu, saya nampak tu telur. Guess what? Saya pigi cuci lah. Tidak lah, kau ingat semua cuci, saya terus yang undur-undur. Ayah, main jatuh-jatuh pula kau, saya bilang gitu. Terus saya jalan pigi masuk. Bukan jalan lah, saya berlari membelakang. Kau tahu yang macam Michael Jackson moonwalk tu. Yang kau tengok tu telur, jangan jatuh telur terlompat sama kau tu. Ada nggak begitu punya perasaan kamu? Kalau kamu jalan kan, kamu sudah tahu itu tempat kejadian kan, kamu pusing gini bah. Supaya kamu rasa-rasa itu benda tidak bergerak lagi. Macam gitu lah. Saya reverse, saya moonwalk kan, sampai pi bilik kan. Saya tutup dia pintu, saya cuba try call-call kawan saya. Call-call kawan saya. Saya try call kawan saya. Tapi tidak dapat lah. Sebab dia keluar, dia pakai handphone. Saya dapat. Sana yang saya ketakutan. Start dari hari tu saya takut. Sampai saya, macam mana mau cakap? Saya takut. Tapi saya tidak cerita sama kawan saya. Sebab kalau saya cerita sama kawan saya, kawan saya lagi penakut dari saya, saya rasa. Saya rasa kalau saya cerita sama dia, mesti dia lari terus sama dia kasi tinggal saya yang tiada hala tujuan tu kali. So, apa saya buat? Apa? Okey, dia mau jalan. Okey. Kereta ni jalan-jalan bah, ngung, ngung je kereta kau. Nah, jalan lah. Smart kereta kau, ngung, ngung. Jadi lepas tu, saya rasa saya tidak kasi tahu kawan saya. Saya pigi kerja macam biasa besok pagi dia. Kesian kawan saya ni, dia hantar juga saya pigi kerja. Dia senda tahu apa jadi sama dia. Saya pigi kerja, dia di rumah. Tidak berapa lama dia lagi ambil saya, ambil saya pulang. Tidak berapa lama dia lagi kerja. Macam gitu lah. Macam gitulah jadual dia. Okey. The other day yang, then next kan, tidak juga saya kena apa-apa sebab saya terus tidur. Saya lock pintu apa, saya pasang TV, saya tidur. Nasib baik ada tandas dalam. Kalau mau keluar-keluar lagi, pening aku. Jadi kedua kali saya pi tandas lagi. Saya macam tidak terasa apa-apa. Jadi satu hari tu, macam saya lupa kali tu kejadian. Pandai kau lupa tu yang benda menakutkan kan. Saya pigi ke dapur. Okey, yang ini lain sikit. Saya tercium bau buruk. Bau buruk betul. Yang bau kata telur basi tu. Bau buruk betul. Saya heran lah kenapa saya tidak communication dia sama kawan saya kan tadi. I mean, saya bercerita sama dia yang itu-itu kan. Mungkin sebab saya takut dia, sebab dia kerja malam bah. Saya sana. Mampus lah aku kali. Macam, saya takut kena tinggal siapa tu, mungkin. Kalau saya tidak penakut, saya penakut dia tahu. Kalau bersama-sama kali boleh lah. Kalau baalan lain je ni, pandai saya sedih sendiri. Okey. So, bila saya lupa suatu kejadian, saya pi dapur dan saya tercium bau buruk. Macam bau telur buruk. Mau try bau dia macam mana? Kasi buruk lah tu telur kau cium, eh. Itulah bau dia. Bau telur buruk. Kamu tahu apa saya buat? Kalau saya tercium bau buruk, saya pi cari tu benda buruk. Saya cari, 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 cari. Saya bukan mau kasi takut kamu lah. Kalau kamu percaya, percaya. Tapi kalau kamu tidak percaya, saya terus terang. Kalau bab nampak-nampak ni, saya rasa, saya dapat rasa. Saya dapat rasa itu benda ada. Kata yang ini saya tidak nampak ah. Saya terus terang lah, saya cakap saya tidak nampak ah. Tapi saya nampak itu telur di mana. Macam mana cakap ah? Kamu tahu tak kalau dapur, kalau sebab ni rumah dah baru, dia ada kabinet dapur. Tapi kabinet dapur dia biasa-biasa saja, bukan yang kabinet yang cantik tu bah. Yang main surung-surung saja begini. Saya dengar bunyi tu, saya tanpa bau busuk, saya tengok je telur saya bah semua. Mana yang busuk ni? Beli tray bah, tiga tray, dua tray gitu kan. Terus habis saya tinggal dua tray lagi, jadi saya angkat gini, saya tengok kalau ada yang buruk. Sayang betul telur tu. Jadi saya tengok-tengok gini kan. Tiada, tiada. Tapi saya masih tercium bau kuat bah. Saya tengok gini kan, saya perasan ada tu kulit telur yang macam orang sudah kasi pecah, dia kering sudah tau. Dia macam ada bagi perjalanan, bagi perjalanan. Mula-mula saya pikir tikus juga. Dia jalan pigi yang di bawah kabinet bawah bah. Kau tahu yang di bawah yang bikin taruh gas tu, bikin taruh gas dengan ada gas, ada lubang gas di bawah tu bah. And then sinki pun ada bawah dia kan. So, adalah buka pintu beginilah kalau kau mau buka pintu di bawah tu. Jadi, saya perasan itu pintu terbuka sikit. Terbuka sikit saja. Tapi bau dia makin saya dekatkan, makin ada bau tu. Bau telur. Kan pas kalau saya ada handphone yang canggih time tu, and then saya record kan. Tapi sekarang, dulu mana ada dia YouTube begini. Mana ada video-video handphone video. Mana ada kau terpikir mau video-video benda ala tu. So, ada sebab dia buka sikit saja. Saya tengok lah macam ni. Saya rasa tikus bah mula-mula. Saya ambil penyapu. Macam mana pun saya tidak nampak kan, saya takut. Jadi saya ambil penyapu, saya try buka gini, buka, buka, buka gini. Saya buka saja kan, huh, bau dia gila. Kau tahu yang bukan lagi bau telur, bau muhalas. Bau binatang mati lah orang bilang. Jadi saya tengok gini kan, dalam kau tahu apa, saya nampak telur ah, bertempiaran di dalam telur. Ada yang telur dia masih lagi di dalam. Mula-mula saya ingat ayam menetas kali kah, apakah mungkin tu ayam menetas kah terlampau lama kan. Jadi dia jadi ayam. Duh, I don't know. But then dia terbuka sudah bah, tapi hitam-hitam yang busuk bah tu telur sudah bah di dalam. Tidak banyak, tapi kesemuanya macam dua enam ketul dia gitu. And then saya tengok begini kan, banyak telur di dalam bawah tu. Huh, kok saya ingat balik, mau muntah saya. Dan berulat-ulat lagi ya. Oh, time tu punya siksa, kau tahu mau kasi bersih. Sudahlah saya satu orang di rumah tu. Kawan saya kerja, tiada siapa-siapa bah yang, "Pigi ambil penyapu," dia bikin marah. Tiada siapa-siapa saya mau bercakap, "Ih, apa tu? Ih, apa ni?" Seterusnya, macam mana ni? Langsung mau tutup balik semua buat nanti. Dia saya buat apa saya buat, saya buka, saya terus ambil spray apa semua, ambil sabun pencuci piring, pencuci sabun, saya buang, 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 saya disambur-sambur di dalam begitu. Saya macam kasi wangi itu tempat, saya pasang, buka tingkap sikit, saya pasang kipas, saya macam kasi lari itu bau. Sebab macam mana mengurus ni apa semua je, saya pun pigi ambil mop apa semua. Kau tahu, saya pelik itu telur kan, masih berisi bah di dalam. Dan dia di sana bawah. Tapi tidak banyak, dalam enam, tiga, enam lah, enam biji gitulah. Yang berapa biji tu pecah, yang dua biji dia saya nampak masih bulat begitu bah. Oh, okey, so, sudah saya kasi bersih ya. Ngambil masa yang lama juga sampai kawan saya pulang. Ini juga kawan saya sampai lama gitu, saya ada rehat juga sekejap. Mungkin lepas saya kasi bersih gitu, terus saya rehat di bilik lah. Tunggu kak, saya dapat tidur lah, biarpun tertidur-tidur sekejap, saya main game, main game, saya tunggu kawan saya pulang. Kawan saya pulang, first dia cakap kan, "Weh," dia bilang, "bau juga." Bau juga. "Bau apa ni?" Gitu dia. Saya cakap lah, "Bau bangkai mati." Eh, bau bangkai mati. Saya cakap lah, "Bau telur, ada telur buruk," saya bilang. Sudah cakap lah, dia bilang, "Ais, ya. Tikus kali lah," kali dia bilang gitu. "Telur di mana?" dia bilang. Saya tunjuk lah, tu nah. Okey, sana kami berbincang lah. Kami berbincang bersama-sama. Dan saya lupa sudah apa yang kami bincang. Tapi dia cakap sama saya gini, dia bilang, "Ai, siapa lagi main, kau kenapa lagi suka main telur ni?" dia bilang. So, "Saya lagi," saya cakap. Dia tengok saya kan. "Saya bukan cakap sama kau," dia bilang. Saya punya, "Bukan cakap sama siapa?" Saya punya, "Oh, itulah, siapa lagi ni main-main telur ni?" Saya marah-marah gitu. Dia bilang sama saya, "Bos kasi masuk tu telur. Tidak bagus juga di dapur. Sebab tidak ramai yang jaga dapur. Macam kita kan selang-seli gitu." Dia cakap sama dia sepanjang itu telur kami bawa masuk di dalam, and then kami bercerita. Saya bercerita lah sama dia. Saya bilang, "Kau tahu kah semalam, kau tahu kah tu hari, kau ada masak telur kah tiga biji? Lepas tu kau tidak kasi masak pun," saya bilang. So dia tengok sama saya. Dia gigit saya. Tidak. Banyak yang saya cuba mau kasi cerita dia kan. Tapi saya takut dia lari bah. Tapi betul lah, lepas kami cerita-cerita gitu kan, and then dia cerita-cerita something lagi scary kan. Dia cerita semasa dia stay di sana, dia dengar orang menyanyi-nyanyi lagi di dapur. Itu cerita dia, saya tidak tahu betul ke tidak, tapi itu cerita dia. Lepas tu dia dengar orang memasak, tang, tang gitu. Di dapur ada dengar orang flash. Yang flash tu kan saya rasa Yang kalau tandas pandai flush, saya rasa tekanan air saja betul. Saya pernah juga dengar air tiba-tiba flush. Saya rasa tekanan air betul, sebab dia terlampau full ke apakah, I don't know. Maybe. Itu yang dia dengar. Itu tidak berapa scary. Tapi yang scary tu dia bilang menyanyi lah. Lepas tu yang orang tang, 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 yang itu kuali kau main masak tu bah. Kami tiada jiran lah. Ai, lupa kasih tahu kamu. Kami tiada jiran. Itu rumah, rumah satu saja begini. Sekeliling itu ada perkampungan, tapi kami satu je di sini. Entah, rumah baru. Punya happy kami dapat tu rumah, rumah baru tu. Dapat kawas pagar pun tiada lah. Itu lama kami ingat ada orang, betul, orang jahat ke apa semua kan. Tapi tiada. Sebab kalau kena masuk, pecah masuk pun tu rumah, saya rasa orang kampung semua nampak dia apa yang jadi. So, macam yang banyak yang kami boleh pikir apa yang sebenarnya, tapi semuanya menjurus kepada itu juga. Last-last itu juga. Balik kepada itu saja. Balik kepada yang orang yang kita tidak akan nampak, benda yang tidak akan nampak, benda yang kita rasa saja menakutkan apa semua tu. Kita tidak tahu apa mau dia, apa semua kan. Tapi sebab dia sudah main saya punya rezeki, dia main saya punya telur. Mestilah kau stres, mestilah kau sakit hati kan. Kan kita punya makanan, sumber makanan itu jala tu yang kami beli tu. Sebaik dia main itu, kalau dia main baras, tumbuk dia tu, saudara. Macam berani, saudara. So, itu yang cerita kawan saya tu. Saya tidak dapat bagi detail, sebab dia nda cerita sama saya. Dia, "Ih, menyanyi-nyanyi lagi betul." Dia macam begitu bah, punya skill ayat. Dia kau pergi, "Betul bah," aku bilang. Lepas tu kau mau tahu cerita kan? Saya kan jenis mau tahu cerita. Tu dia yang dia, "Ya, sudah tu jangan dilayan," gitu. Gitu saya cerita. Jadi saya tidak boleh tolak tambah apa yang dia cerita. Saya bukan orang yang tolak tambah, kecuali buat lawak boleh lah. After that, selesai itu rumah, kami pindah. Saya balik Sabah. Saya rasa saya balik Sabah. Saya balik Sabah dan banyak barang saya tertinggal sana tau. Nda tahu apa dia buat sama barang saya kali. Ini dia kasi balik saya pun. Dia curi saja. Bukan curi. Dia tolong simpan kali ataupun dia bagi sana betul. Banyak macam-macam tu barang dia. Which is, saya mau kasi tahu kau, wahai kawanku yang tan payung. Apa kabar kau? Kau sihat? Kalau kau kenal saya, kau kontak saya kah? Nanti kita boleh cerita-cerita hantu juga. Tapi kau nda berminat tu kan cerita hantu. Okay. Next story.